Bekasnya masuk tengah. Hei! Mana lu? Lu balikin nggak tuh ban juragan gua? Ah, nggak mau gua balikin, Bang. Hah? Jadi mati rupanya. Dari mati lu rupanya lu sama gua lu, hah? Perang, habisin. Habisin. Hup. Bus. Ah, makan doang lu banyak. Nih lihat gua. Bantuin gua. Wah. Kabur dah. Kaki aja lu tak gede. Anggap garong atu aja kesem dah lo. Ilmu dia tinggi kan. Maaf kali. Sekarang lu cari jagoan yang paling jago. Lu tangkap tuh garong atu-atu. Siap kan? Siap. Lu gimana sih, Pri? Pakai kalah. Lu juga sih kerjaan tidur mulu. Ya kan gua semalam begadang. Ah, lu mentang-mentang punya istri muda lu. Gua punya kenalin jago yang paling tangguh di kampung sebelah. Di mana, Pri? Namanya Bang Rohman. Wah, itu mah encang gua. Hah? Encang lu? Iya, yaudah dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa di luar? Hah? Aduh, Ayo, Jang. aduh, ada apa ini pagi-pagi ini? Hah? Ini Cang, saya disuruh juragan saya Bang, oh, Bang Koplek. Siapa Tadi itu, Bang malam Koplek? Bang, tadi malam rumahnya kemalingan Bang. Lah, lu pada ngapain? Saya Kan disuruh. lu kenteng ya pada? Saya disuruh ke rumah abang katanya. Nah, emang lu nggak bisa itu jagain itu? Ilmu saya kurang Bang, abang kan jago yang paling tangguh di Ya kampung sini Bang. Allah, segitu Ilmu aja. tinggi, Bang. Gua udah ajarin selama ini pada kemana sih? Tenang Bang, bayarannya mahal. Bukan masalah bayaran, paling harga diri dong. Masa bisa seperti itu? Waduh, Bang. Lu bisa dikalahin. Ilmunya tinggi banget, Cang. Saya udah nggak kuat Bang. Ya, apa sih itu ilmunya bocah? Kayaknya cuma encang dah. Ayo kita Iya, Bang. bangun, Cang. Coba abang kita ke rumah juragan dulu dah. Siap, siap, siap. Bang. Biar beres urusannya. Gua rapi-rapi dulu lah. Iya, Bang. Tunggu ya, sebentar ya. Siap. Cang, waduh, saya udah nggak sanggup, Cang. Itu garung ilmunya luar biasa, Cang. Sampai saya punya ilmu Cikalong, Cibubur, Ciledug, orang kalah-kalah juga, Cang. Bahaya juga juragan lu ya. Iya, Betawi disewakan. Kok disewakan ya? Gimana ceritanya tuh bisa pada Ilmunya Rengnya tinggi itu. banget, Cang. Aduh, Saya udah pukul kemari, Cang. Dia yang gua ajarin selama ini pada saya pukul bagaimana? kemari lagi, dia ngeles, Cang. Saya bingung, Cang, dia mau kemana. Duh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Juragan. Jang. Waalaikumsalam. Oh, lu Japra, Japri. Iya nih, Kang. Duduk lu. Makasih, Kang. Gimana? Lu dapat orangnya kok? Udah nih juragan. Saya punya kenalan namanya Kang Rohman. Gimana? Orang paling jago di bola kumpul. Nih saya kenalin namanya Bang Roman. Cang. Bang Roman, masuk. Ini, Cang. Assalamualaikum, juragan. Ada apa sih ini, Bang? Udah diajak sama ini katanya ceteng-ceteng abang ini. Ini Bang, ini centeng minta bayaran doang mahal. Kalau abang bisa, tuh tangkap garong, abang saya bayar mahal. 1000 yen buat abang saya bayar. Lah, kita juga bagian dong, Kang. Hah, lu kerja kagak becus, duit aja pikiran lu. Ya kan udah nyariin. Baju kita kemarin kemana kan? Kemarin lagi saya belum dibayar kan? Kan gua udah kasih sama si Capluk. Hah? Gua udah kasih, gua kirim ke lu. Oh, begitu ceritanya juragan. Ya. Saya siap bantu Ya. buat juragan. Yang penting juragan berani bayar saya berapa? Saya bayar 1000 yen. Gimana? Lu kenal orangnya? Ayo kenal, Cang. Ya ciri-cirinya. Rambutnya gondrong, Cang. Biar jangan salah nanti nih. Ya, badannya Ya. cungkring, tapi hidup, Cang. Waduh. Orang berarti ya. Iya, Cang. Bukan Mordi. Iya. Udah, nanti saya urusan apa? Urusan saya berdua sama centeng juragan. Ya, lurusin dah. Dua. Lu cari tuh orang yang bertemu. Nah, Cari tuh ya, biar benar ya. Ya, Bang. Jangan nanti salah. Ya. Nanti orang lain yang gua duit aja pikiran lu. Kerja apa yang lu beresin? Iya, Jang. Baik, Jang. Pergi udah. Ya, gila lu. Tenang aja. Nanti Urusannya gampang itu mah. Ya, yang penting kita jalan bareng-bareng aja. Ya. Ayo, iya, Cang. Mana orangnya? Itu orangnya, Cang. Lu salah lu. Ah, jalan. Kagak, Cang. Bener ya? Ini ya orangnya ya. Ciri-cirinya sama, rambut gondrong, muka jelek. Badan hidup lagi, Cang. Oh, lu yang suka garong tuan tanah. Kagak salah, Bang. Ayo juga ngegarong bukan untuk memperkaya diri, Bang. Lu balikin nggak tuh? Kagak bakal saya balikin, Bang. Kalau gitu lu berhadapan sama gua. Oh, jadi abang mencoba? Aja. Kali Bang Jamrong datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah ada punya sedikit rezeki nih, Kong. Buat beli beras di rumah, Kong ya. Makasih banyak ya, Tong. Iya. Semoga berkah, Tong. Makasih, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Banyak.